Ma lo fo ile fa pale nei aso. Manatu ia o le tātou tāpua i le atua. Le au taitaina i tātou se talo na usu leo se tātou pese. Ia natu lea i so mātou wainga na te whaitawina le whionga pa ia le atua. Tātou wifo mātalo. Whaftailo mātou watua nei a fiafi. Whamanuina lo suafa le ia i mea umalawa. Whai mai lau upulo mātou watua, ia whaamanuina oe mai le tai ao leo soae o le la. Ia whaamanuina fo i lau suafa le ia se ia oane le afiafi le me ngoto ai le la lo mātou watua. Nei aso o mai ea whi au mangaluenga si o mātou taitai ma lo mātou ainga nei. Le atua e uma upu e whaamatala ilo le lei ma lo matangofie le uma le ie. Whaaftailo wanga le lei, whaaftailo file mu, o wa au e le whaapupu wina ia i mātou. Mātou whaamaulalo fo i lau fio nei a fiafi o le aso mātou whaale tono, le aso mātou sei. Whaamangalo ma whaangalo so mātou vai ma so mātou whaatau waa. O mātou mana o ngā uma le ia wa e sila fia lo mātou watua. Tofu tangata malona mana o ngā wa e sila fia o mātou loto taito tasi. Nei a fiafi o mātou la lafo atu mea uma i lau pule au ao le ri ie. Iesua o e lava o le tali. Le se mea e whaingatā i lau a fio lo mātou watua. Le fo i se mea tasi na whaia e te le i whaia lo mātou tamā. Wau tatalo i lau a fio anga le lei mai lau a fio nei a fiafi. Le a mataino le mātou whaaftai ma le mātou sauninga. Se ia o i le whai wina. Tu mau atu ai le vi inga ia te oe ono Yesu. Amene ma amene. La tātou usu se pese, ma le angang whaaroanu. Mai le vavau i le whaavavau, tu mau oe, o le papa, ele
Praise the Lord. O le atatou whaalongolongo ia fionga pa ia le atua. Le a maua mai le tatou tusi whaitau, mai le kenese fast lima, a matal whaitau le whai upu mua mua, se ia whaangata i le whai upu e fitu. Kenese lona mata upu e fast lima, a matal whaitau le whai upu mua mua, se ia whaangata i le whai upu e fitu. Ona lema whai ailea i o sefa ona o ono i luma o la tau uma, na tutu mai i ona luma. Ona alanga ailea o ia o ese tangata uma ia te au. E le i tū mai fōi se tasi ai o sefa, ina ua whaali o ia i ona uso. Wana tangi fōi male leo tele. Ona langona ailea e tangata aikupito, ua langona fo'i ele a ingo Farao. Ua whaiatu Iosefa i ona uso, o au o Iosefa. O ola mai pea ea lo tama. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ona lema whai aile e ona uso ona tali mai a te ia. A wā ua matua atu wale i ona luma. Ona whai atu ai lea o Iosefa i ona uso, i nā so mai ai a tea. Ona lātou so mai ai lea. Ona whai atu lea o ia, o au o lo o tau uso o Iosefa, na o tau whaatau mai ai kupito. O le nei, aua na iti ngā o tau, pe whai ma mea leanga i o tau manatu. Ina ua o tau whaatau mai a te au ile mea nei. A wana au ina mai a au ele atua, e mua ia te o tau, e whai ma whaola. A wā o ia tau sanga e lua ua iai leonge i le nuu. O lo o toto e fo i tau sanga e lima, e le iai se ngā luenga, i le sua solo po se sele ngā saito. Na au ina mai fo i a au ele atua, e mua ia te o tau. Ia wha sao ina o tau i le larolangi, e wha ola fo ia te o tau, i le wha ola tanga tele. Ia wha manuia mai le atua, i le whaita wina o lana fionga pa ia. Whaftai le atua mola na upu nea fiafi na tātou whaafonga o mai nea fiafi. O le tala lea na whaitawina le fiafi nei. E le o se tala lai titi. Masalo a u tala noa le tala lea. E au inga e le umana wha matala le tala lea. Ai ua o oto mai na o se vaenga. E whai ma wha manuianga mo i tātou le fiafi le nei. O le tala lea e lima o na mata upu. O longa winga koe ki a uma le vai aso nge o wha makala e le uma. Ai o te fia wha soa i le fiafi le nei. I le winga o le tala nei. So se fefina ua inga. E alu wa makua ma losi ma le mautonu. O ngā manga o mia le o ngi proof. Ia po evidence. Ia po ni mea fo i e wha maongia i le mea moni. Ma le mea sise. E eile ungari i o kere ka ua kua le fio anga o mai ei. A le ungari i lea. Le lau kam fai pe ka ua kua la ingoa. O le ungari i leo le ingol ka maroa maunki. A le ingol fingi o ruka. So se kala maunki e fai. E manga oa ia wha maungi e ruka e sao lang kala lai fai. A kalangoa la maunki anga uo po seisikangaka. E alu a wha apel kala maunki moli maua ruka lea. E oi, ruka lea ngofo. Ola lesi aso kalangoa la maunki manga uo fo ia lea fiafi wo uma mea ai. Wha makala lo maunki le pua anga maua e lang wha ngau kurou le fiafi.
Fa mai monkey anga o se a ko va ai le pua ale nga mau le mai le ala ufanga. O le pua ai fa per ke le. Ioi. La o fa ya ko ya nga o ngor ke le o fa kusa monkey fa mai fa per ke le o pua. Fa ko le nga o. Ai le o se povi. Fa mai kala monkey le ai. O le pua se kala du kala. Lu kala ngof. A du ka fo ye le vai vai du. Fa mai lu ka ioi. Sa le ya monkey. O le pua. Ioi. Ia ole mori mawanga sko ingo monkey so se mea e o iai. E manga o langa prufa le o long fa ku o ruka. O le kala le anka ko fai ka winga e les ka mai kala. Pe ngo fai akul kai mo sola. O le kala le fai ngo fie umi longa fa makala inga. Ai e fai kau le kulanga fa le nganga o le kala le. O le ke le i o se ka u o le kala le. Sa fai le fe finga wa inga a Iosefa mo ngauso. O le si aso mankua Iosefa o le pele ale a Iakopo. Mai kama ko asfululua. O le si aso fai merkala Iosefa e ngauso. Nga fai la umiki. O la umiki. Fai mai wa kako wo i le whakoanga. Wa fusi fusi a kako au saiko. E se fulu malelua. Famaila Iosefa o ngaku laila i o la ufusi saiko. A ua ifo ma i aiko ufusi saiko i la ufusi saiko. E faiaku le miki la Iosefa. Makua le kari kongu a i ai o ngauso. Makua ingo ua fei kai. Famai o ngauso ao. O le kaua o eke mga amau ke ifo aku ia ke oi. O longa wingal menga ke mga o eke mga amau ke au nga aku ia ke oi. Ere kari kongu winga o ngauso le miki a Iosefa. Ko e whaile o le se miki a Iosefa wha makala fo i o ngauso wha mai Iosefa. Wha auka sa whaila o miki. O le se o miki whai mai. Wha auka o le la ma le masinga ma whekua e sifuru markasi. Wha mai wau vai aku wa ifo mai akia. E wha makala ku fo i le miki la Iosefa wa ki le inga le kari kongu o ngauso. Wa makua ingo sia o ngauso Iosefa. Whai mai o le fia poko, o le kaukalai kiki, o le wha maua lunga, ma mea uma. O le kako whai ngā malo le ngai ai. Ia, ere koe pō mala e le kako akungu. Whai mai le lai ku, whai aku ringe ku, whai mai le si ku, whai mai le si ku. Wa lei longa le akungu po ai akari kongu iai. Wa makua wa vava o le lalolangi o Samoa. Wa lei loa po ai sa ora kai e karikongu ai a o ai foi fai pule e karikongu ai. E sa o se wa muri le sia sol mako fongo sa fai. Wa silia ko ile mamaru o fongo ngu umafio anga i Kongo le palmenge i kai. Wa saule le mau kongo le akungu wa saule le karikongu winga le akungu. Onga ua kele nga saule le leo ese. Wa leilo e kangaka po ai afa alongo iei a po ai fo i sao. Pei ka yangela i le kala lea ia Iosefa. Nga feika o nga uso ia Iosefa. Kau mawhaile o se mea inga ia fasioki ia Iosefa. I o le kala e masangi umai kako. La fa pupur kala, fa markala le kuspaia. Kau mawhaile o kama e o e ku ule luang. Ai o mare o fufole furi koko e ave longa mai ka ua koe o Iosefa ua ai e mango le vau. Arua ia iro e kama e re mangai a lea mea kau fai a Iosefa. O lofa a kau Iosefa ia poki fala. O le kangaka ai kupito. Fa malala kala kuspaia. O nga abele e poki fala i longa sifuru fiku o kausanga o Iosefa. O nga abele e poki fala o Iosefa. Ua ave i longa a inga malonga ngu i e kupiko. Mankuar kai milea, nga kupu ele melea, o le kaunga ke kele ngā o le onge e kai milea i e ngopo. O le kalalan kuspa ia, wa abaku nge Iosefa i le a inga o poki fala. Fai mai wa faa manguia i le akua i le a inga o poki fala. Ele o le manguia la o le akua i a poki fala. A le manguia o le akua ia Iosefa le wanga le lei ai poki fala. Ke lo le kala kuspa ia. Fa mai o mea uma e pele ia poki fala. Le i kupito lea.
A poki fala, o le kai au maua lunga le arka ngako falao. O le lima ka makau le o falao, ngā pau ala me ese i falao poki fala iu yang opo, o ringo fuari. A o le wha moe moenga a koa leo o falao i kongu ai kupiko poka manoa leo poki fala. A wha maila le kala, waku uaku e poki fala longa a inga e pule ai Iosefa. O anga mea uma o mea silinga pele i a poki fala, wha mai wa avaku e pule ai Iosefa. A le kala le kuspaia, waki le inga wha manguia le akua le a inga o poki fala. Le ngaka i lea wha mai, wa wha manguia ai le akua i ko kongo ai kupiko, onga o ka ngaka o le akua i Iosefa. Wha mai la le kala le kuspaia, wa vevela le onge i onga po. Onga mawhauwhau ere i o ka malo i Iakopu. O le aongi si o langa whangau e sa ili mai se mea aipo se fusi seiko. Mai e kupiko o lai whaalongo o lai mau e kupiko. Peika iangi. Ao iai o se whai kongore a ingo poki whana. Whamerika la kuspa i anga kau mawhaila i oriki a Apollo. Ma kua so se mea o kākou, o ka ngaka o lau whaamangu iai ngai lea kua. Auangia i ngalo iai kākou. E lenga o kākou le ngofo. O lai fo i whaapea mariki a Apollo. Mea ngai Whamerika la aposkolo pe kedu. Whamai o lai whea lua i e peise le onga kangi. Lai whaape ngei mai a ke oe o ka ngaka ua whaamangu iai ngai lea kua. Whamanaka la kuspai o ngā kau mawhai e la i o le amwā ka maro poki whana. Wa vai aku le au le lei ma le makango o fio Iosefa. O ngā kau mawhai e le finge. E manga o e lake momoe ma Iosefa. O le Iosefa o ka wa fio le whawhinge e lu i Iosefa. Kasi arkala Iosefa o ke alofa i lo umakai. O ke makau i le akua. Whamailan kala kuspa ia wa umako ai ngā lu e finge Iosefa. O ngā kau mawhai le finge se au wala. Inga ia whaamaungia i o Iosefa ere o skangaka le lei kongo le aingo la ua maa. Ka maa lore o poki whana. O le kala pia ngofai aku e sila fia uma e ka kongo. Ngofai le finge mwhai la ua le kulong ofu ia Iosefa. Ai aru wala au aku i kangaka whamai. Wale angar kangaka i kupiko le ngau mai. Kangaka sauta le ngau mai. Whamai o kangaka sauka o kangaka wasau e ula i a kako. Whamai wakango mai i a kia. Ai le ai ma se mea Iosefa nga whai ai ai. Pea ngā ofai aku e le moe le whiri. Le moe le whiri. Aso lua le la sau. Ia o lea la sau nge whakauko i o kou i o manguia mai. Ia auange ngalo i a ki o kou. E le o moe a le whiri i a ki o kou. Lai maka mai e whai o ke ngeiki o whawhinge o whawhinge. Lai maka mai a ki o kou e lui o kou se mea kou ke le angai. Ia mese angai koe inga ia le ilua. O se wā muli. E whai keke a wara so lua le whaika ko whakaukonga. Koe vai au wala ki a Apollo ngā ui mai se mea siri o ngā māngai e lui ai ka ngaka o rea kua. Ai whai mai arkara Iosefa. E le mawhai langa o ke alofa i lo umakai. O ke matau i le atua. E o e le sila mea māngai o le kala rea. Whai mai wakupu le onge. Wakupu le onge i ko kongo o sauta. A ai kupiko. E le sa o ngā sau i se ka ngaka sauta. E le sa o ngā ula vale i se ka ngaka lango ai kupiko o lai ei. O se mālo e pūlea i le sauwa. Ai ngofor ka ngako i a kopo. Ma au winga mai langa whanga. E oi e kupiko. E sa ili mea ai. Ai o aku e kupiko. Ma ka ukia ka ngaka lai ngofo mai ai. O le ka ngako i Iosefa. Ngā lako anga le anga inga. Ngā lako le kari kongu inga. O le ka ngaka sa lako ingo i ai. Whamai e fia poko e wha maua lunga. O anga kala uma, le la wa aku la wali e ia Iosefa e kupiko sa ili mea ai. E le iloa la wali e, o Iosefa o lako uso. Ala iloa mamao mea Iosefa la wali e ngo aku. O le lako uso rea. Whamai la kala kuspa ia. La wha pupul kala. Le anka ko whai kauinga le fiafi lea. Whamai wa iloa mamao mea Iosefa ngai o ngā uso wo aku. O ngā o ongo i leo ka mālo i longa loko. Wa fia kangi. Wa mawhauwhaku ka mālo wa kango e fia haka mai o ngā uso. Fusi mai fia songi aku i o ngā uso.
E le i kaui aku e Iosefa le leanga i le leanga. Whamaila kala kuspa ia. Wa mawhauwhau aku i Iosefa o nga e leo ka māroa mawala au aku i au nga uma ia lo laka laka mai o kangaka i kupiku. O ese aku ia kia. Whamai o ese leo kangaka. O nga kangi au wewe leo ka māroa mawhai aku i o nga uso. Wa ia ka ukingo aku i o nga uso. O au o Iosefa o ko uso ko wanga le anga inga. Leo wa ko e kali aku. I kaimi o whainka, ma kaimi o whawhika uri. Whawhikai lea kua leo wa prove ka ko wha moe ma le maukongo ka ngaka leo confirm. Ua kali lea kua. Kele wha makalanga, kele a wala sa kau mawhai le fili inga ia ka uleanga inga ili ka ngako lea kua. Ma kau mawhai se a wala inga ia ku uli whale pui pui, ma wha whale pui pui inga ili ka ngako lea kua. O wheo iai. A leo wa kali lea tua. Leo wa kali lea tua lea fiafinge. Vai fo ele kali lea kua. Le ai ia ma se mea o ngā se ia Samoa. File mu a Samoa i mea uma. Le la kako ka penga aku i whakau konga i lea solua. O i kau ke i loa ai. So se mea kau ke whaia. O lai lea kua le pule ma le ami o kongu. O le whai unga sao mea uma. O ia, o le kako mori mausili lea, ngā ke kali le mea sao ma le mea sei. So whaafkai lea tua e maofa fo ilo uloku, kako ke maofa le ngumela kako mai ma kako e whau ele mano. Kausanga rea ngā le, whai ngā pāroka rea ngā mawai aku le luakas. Sa kele le whiwhinga wa inga ma le maukongu. E le i whai ngō fie. Au kako wa aile karia lea kua ringa i whainga pāruka. Ai so whawhikai lea kua. Ua ngofo kari kongu Samoa, ua ngofo file mu Samoa, ua iloa fo e Samoa, o le kali lea mai lea kua. Kele ia kaimi sa upuia i kākou. So se mea kau ke kalangoa kua ia, mai se alka kai kai. So se mea e kalangoa kua i o lungo le media, e whai mai a ka ngaka e pepelo, e le karikongu winga, e le sao. Au ngei mea uma, sa ka ko kuu i lea kua le angapongi ma le kakalo. O whea, a leo wa kali lea kua. Leo wa confirm mea uma sa whaakali ai Samoa, po ai e sao ngei mea vavao ai. Mela so whaafkai le aingo lea tua, ngā makua ese se la ngongo le au so ngei uso Iosefa. Ngā lako karikongu, e sao a miki eskamo Iosefa. E sao a miki eskamo Iosefa. E le aise me se se. Wa koe karikongu inga, wa koe la vea inga Iosefa longa a inga. Mai le kaimi o le onge, ma kaimi o le re maukongu. Lau sunga taitai, e a sanga iange ai orkai. Leo wakari le kua i lo wha moe moe, o kua inga, o wha makalanga, o ngei mea uma, a leo wakali lea kua leo, o le mori mausili leo le afiafi ngei, o ke whaasoa kuai, ma o ului e le kako mafukanga, la le si mea sili, o le kako whaapeaku le atua, ia ia ke oe lo vi inga e whaavavau lava, ioi, o le langi, le lano langi le kako ke iai, e le ai ma se kangaka e sa, bo o le whaamasingonga, le ai a ma se me o koe sa. Ai whaafkai i kako ngongo mangui le kua, kako kuli vai, kako angapongi, e le whai ngofie fo i kako sa vadinga, e valu masinga. Eoi, a kongo e ingisinga le uska i kako angapongi, a kongo fo isi kaimi, e le lava mai o e kaimi o kako fongkalo, ai kau ke o maia, o la e ngofo aku kaku kai ka e whakarikari kako kaimi o angapongi, ma kaimi o whaingaroku, o kaimi o fongkalo. Ai sea, sa kako kakalo i lea kua ma kako whaakari, se whaamaungi hanga o ngei mea umai vava o ai Samoa. Me lea so whaafkai le aingo lea tua ngei a fiafi, e le onga o kako, e le onga o kako. Ngei a fiafi i a whaamanguinga le suafa o lea rii, i mea umalava. Kako ke mika whaia e lea kua, e ou lea mio kongu,
o lea kua ngā ke kari o kākou manga onga, o lea kua kākou ke malo lo ai kaimi o whainka ma whawhikau. Sa anga leanga inga Iosefa, sa kua inga Iosefa i mere anga, a leanga kari ako Iosefa i kaimi o whainka ma le maukongu, o longa a inga masai uta, ke ilora kalal kuspaia, ka makua whakamao a inga whalao, whakamao a inga po ki whala, whakamao a inga ai kupiko, onga o le ka ngaka o le akua le iai, ka ngaka ingoa ia Iosefa. O karikongo foi, o le a whamanguia a kili le akua ia Samoa malonga whainga mano. Onga o le kaikai, o le ka ngaka ia lofa i le atua, o le ka ngaka ngake i loa le atua. Ia ngeia fiafi, ia kako kāpenga ma kako saungi fia, i le aso o le kako whakaukonga, o lea ua maukali Samoa, i whainga kā ma whawhika uri sa kako le maukongu ai, ma kako vāvā o ai. O la kako pese mai se pese, o na uwhai wina leo i tātou se taro. Yehova o Saba. Oh
Whaftai lo mātou watua i lau upu nei a fiafi. O le sulu i o mātou vae, ma le malama i o mātou wala le rie. O lau upu o le whaatonu wholau lea o lo mātou o langa. Ma mea uma mātou te whaia o mātou iai le nei lalo langi i le tū mau le rie. Wa whailawa oe ma mea mātou te nonofo ai lea tūpulanga, ma lea tūpulanga lo mātou watua. Whaftai lo wanga le lei. Whaftai lo walofa ia Samoa maona tangata. Tele taimi o le mātou le mautonu le ie. Tele taimi o le mātou whememe ai. Tele foi taimi mātou te vava o ai. Le atua whaftai wa e tali whaariari. Wa e tali lo mātou watunu ia Samoa le ie maona tangata. Wa e tofia la auna le ie. Mātou wala au ila ua fio le atuae lo mātou tamā. Mātou te wha maulalo pea ia te oe ma mātou wha pea atu o mātou au auna le au ngā le rie. Wau te talo le rie tu ina atu ila ua fio si o mātou taitai lo mātou watua. Tamā wa e sila fia au tō finga. Wa e sila fia le tangata e taitai a Samoa. Wa lewa na e sila fia lo mātou watua. Wa lewa na e to tofi lo mātou watua. O le tangata wa na o stangata le ie. E le masua sua ina e stangata lo finangalo lo mātou watua. Le ai fo i se pūlenga whaatasi ma oe lo mātou watua. O e lava o le atua e tūtasi la pule mau whai unga lo mātou tamā. O ala mamanatu o le tangata ele o ala mamanatu ia o la uafio lo mātou tamā. Nei afiafi mātou te talo i lau wafio. Le atua whaaftai le tali mai le langi i le ie. Mātou te iloa e te letu ua Samoa i lo walofa le ie. O wa ao e le whaapupuina i a Samoa. Maona tangata malona malo le ie. Ai maise ona taitai lo mātou watua. Le mawhaina mātou whaangalo lo mātou whaaleo o si o mātou taitai na e fili lo mātou watua. La uli ale mani e toa lo mātou tamā o tūpea ma le whanau. Le atua wa utatalo i lau manuia. A whaina e whaia ia Iosefa le ie. Ia whapea na e whaia i lau au auna le ie. Na manuia i ele o ai kupito. Na manuia ai le ie mea na lafu lo mātou watua. Le atua ia whapea na manuia Samoa. Ia whaeaina Samoa no o lau au auna ne e tofi lo mātou watua. O te talo i lau wafio le ie. Ia lofa wha manuia e sui mamaru uma. Ua mātou whaatasi le nei a fiafi. O si o mātou a inga le whaatuatua ia te oe Samoa watasi le ie. Le atua o mātou wala au le ie wha manuia i sui mamaru uma le ie nei a fiafi. Maua le latou tō wha, maua le whautanga. Ia toa iai le whaingatā ma whaafita uli o Samoa i taimi o sousou wā. Mātou te talo i lau wafio le ie. Na si o mātou lima ia te oe mātou te fia tautua ia Samoa maona tangata. Pangālea mātou te whaatau waa le ie. Au lau upu mātou te mawhanawhana i le ie. Whai mai wa e filifili mea wālea e wha maina i mea popoto. Wa e filifili fo i mea vai e wha maina i mea malolosi le ie. O lau fo i lea fina ngalo na mafuaina e wha ngale vai ma le valea o tangata. Ina ia wha maina i le poto le lalolangi lo mātou watua. Mātou te talo i lau wafio ia pule oe ma le taita inga ia Samoa le ie. O mea uma e te fina ngalo ai lo mātou tamā. Wha iloa i si o mātou taita i le ie. Mea uma e manuia i Samoa le ie. Mātou tu inatu i lau wafio si o mātou watunu. O ale ie, whainga malolonga o afuafuanga uma, o aporkalame uma Samoa maona tangata. Le atua mātou la whai atu mea uma i ate oe. Le asolua le vai aso fou a mātou whaaleo i lau wafio. Whātau nuu ailo mātou wha moe le ie. Nei afi mātou te tutu le pule ma le mana na e tui na mai a te i mātou Iesu. Mātou te soli e ngata ma karawa ma le marosi uma le fili le ie. Le atua o lau pule le ie le eise na te seua le ie.
O anga luenga whaalabe le li o lalolangi le aso. Mātou te whaalea ngā ina i le mana o lau suafa Iesu le Nasareta. Mātou te talo i lau whio wha moe mea uma i a te oi. Whai mai lau upu a whaia le ati na eine oi ova le whale. Mātou te ngalu lue fua le i. A whai whaia le leo ina i lau whio le ai. Mātou te mata ala fua le i. Whaia fua o mātou ti ute malo mātou vala awina. Pe au noa ma oelo mātou watua. Ta mā, ia e lo whangia na i o mātou wainga mai atunu mamau. Ua whape nei le ie ma mātou mafuta, ma mātou whape nei. Ono lo latou tofi, ma lo latou walo lofa i a Samoa ma ona tangata le ie. Ua latou tuua o latou wainga o latou ngaluenga. A wo mai mātou te whaololo ma au i a te oelo mātou watua. Tu whatasi o mātou loto ma si o mātou taitai. Ma whaipule umana e to tofi le ie. I le loto e tasi, ma le fatu e tasi. Ma le anganga e tasi lo mātou watua. Wha meila upu e peo la le whata oto le mai atua tolu e whaingatā no motusia le ie. Ia maua si o mātou ainga le loto whatasi. Maua si o mātou ainga le au whatasi le ie. Mātou te lango i lo mātou taitai na e tofi lo mātou watua. Wha maulalo au mātou loto, mātou whapeane o mātou au na le au ngā. Mātou wala au le ia nei a fiafi. Le whainga mālo longa si o mātou watunu o Samoa. Ia pai atu lo wanga le lei. Le atua pai atu lo walofa. O wa au e le whapupuina si o mātou watunu. Whamanuia foi le ia le ao le malo. Whamanuia taitai uma o Samoa. Whamanuia pulenga ali i mwhaipule mai tu malo e fia mafio anga lo mātou watua. Ia tausia pea le ia si o mātou watunu i le file mu mai lau fio. Malo lo ina Samoa i o wa au i mea uma lo mātou tamā. Le nei a fiafi le ia o fitia i mātou le pongisa. A mātou momoe ma mātou malolo. Mātou momoe le file mu o au. Se tai au a malama pe atusa ma lo finangalo mātou toe aulia. Mātou toe pati ai lo walofa ma lo wanga le lei. Se tai mea nei a fiafi atu wa marfua ma ta apel fili ali isi o mātou ainga. Sausawina i mātou uma le mana o lo toto Yesu. Sau ta vale mātou te whea e lungo a wala i lo toto. Sau mea ai ma vai inu ma mea uma mātou te no nofo ai le mana o lo toto Yesu. Anga le lei mai ai mātou uma nei a fiafi, tu mau atu lo vi inga i whaavavau lava. Amen e ma amen. Ua maea foi ona lau vai manu ula ma suniti o le tautianga o le langi. Ia ua le upu fola ma le wheau moli mai o le tala le lei. Ia pe ona avea i le fionga le li whaipule, le fionga ia sala e whai maus taulanga le nei vaenga le fiafi. Mātou tala mo le atu le nganga whaftai tele, le tapenanga whale nganga. Ia ua e tapena whafine toanga. Ia ua e lufi lima le lei le upu o le whao le tanga. Ia tauia o se whaatau mafutanga whale nganga. Ia awalo tātou wainga ma le tātou usavalinga. Ia upu e whai i le vai tō sua le vavau. Ia tauia ina ia fuilua ta ele ma le ano vai.
ia e fai mai upu e fai le tōlonga ia avea ia o le se tau e alu ma le lauwha le fe au moli moli o le nei afiafi na ia tupu maola i fina ngalo ma o tātou wha moe moe ia whaatumu la utu ia whaatumu fo le tunuma i mea tau o le tala le lei ia ua le upu fola fola ia sanga whaalala o ai pēr whaatama soali inga ia ele ngata i o whaiva whaale malo ia o whaiva whaale tala le lei ia a o whaiva fo ia wā tautua ina o ainga ia nei afiafi ia whaftai tele ia mo le upu fola fola tō matau ina ai lo tātou wa inga ia ua mātou pei lava upu e masani ai le atunu ia ua mātou inu i vai malu mai maunga e pei o upu ta mai tai o matamata i le tai ia wale fe au fola fola nei afiafi whaftai tele masanga vi ia le atua ia tu maule le aunga ma le whaatau wa aulana whanau ia o nei afiafi ia le atu ina atu i lava noa i lo tātou ta maa le fionga le li pāremia ia awa se tanoa ma saunoanga ia ona whaawawa i leo fufuanga o nei afiafi ma le anganga e tumu i whaaloalo manuia nei pō. Ia, tu mai sau pati e vi ele li. Li lo tūtau ana vale, ma lo tūtau matau whatalofa. Whatalofa le tātou ainga, siri ei po a mai. A mawhaina songi kisi. Yeah, and how is your life insured? Yeah, fatalo fatu ile nei vo ia fiafi matango fia ile mai ai ole. Tato viinga malfa manu malfa afta ile tua tato mo vo nei ia fiafi laure lei ia fiafi matango fia ile fol folan sauno yaile. Yongal sa afta la ia salam lon tua. Tu mau pe ile tua lona viinga ono le fa malosi mo tato uma. Ia, e wha malo atu leo no sa ile tātou wa inga nei vui tūla le fiafi. Ua lua nei o fiafi tātou te lefe wa iai. O na sa iail tel tonunga e mana o mia nei teimi pānga noa. O te alua e momori taulanga i le tua mo tātou tāpenanga. Ia, o le ala leo le tātou le mafuta ai e a mai pea le lalango, ma le mawhanawhana, ma le mai mo mai olo manuia me uma i tātou tō ngā lawa pinga. E leo tua ia tama le tātou ainga, o lea ua maea o na whaito finga o le tātou savalinga mo lesi lima tausanga. O uman tātou fili, tātou pāle mene, o mafo ina fili, tūlanga tofi tonu o le tātou vaenga whai. Ia toia o seanga e na whailo role ia Samoa. Ia taitai umola taitai ia si o tātou atunu umole lumana. A le anganga malwha moe moe o le mea sao la vai ia. Si o le whatoa langona e le tino le vai. Whatoa mapu ane lea u whatoa langona u tau ilo manua. Ia matau whawhetu nai tūlanga uma o le tino vo ia leo se masini. You need time to recess and rest. Ia o le lua aso lale, ia na ta o lava ma mawhau le lofo le tua. Ia ma vai mai le matang o fia o whatulangana. O mea le tātou tonga lau pinga. O le 12 te tele, te inga lau fionga sui te fono, ma sui te tai. Lau fionga le fongftalai, ma sui fongftalai, ia ma le lo le tātou ainga. Ia lea ua tātou se e ma o mali. O umana whirita nganga i tātou uma. Tai, fili, whātasi ma lea tua. Nā sau tō whāwhonga vo i lava i upu sā lui ei tātou o tātou sā whawati. Lauli, whawhewhea ai alu ai e wha le tonu. La lau talin tō whāwhonga iei. Ua tā pena e lea tua le au waa e wha au le malanga. Le lava me tu lai mai wo man sauni. O sauni le tolu sfuru maltasi e fa wa le malanga. Ai le mafai e no tu welta tu talo langa to seanga. Le foi tu te mai tau tu lava ia o lo fa pena lava na ye lu tau. Tele foi me o lo tatu tau fi na wai ma fi na tau anau ile tua. Ina ia foa i mai le file mu
mo le tātou whaamoemoe. Te tolu aso. Stonai, sa, songafua, ia on tātou uruwhare lo le whaatino le tātou whaamoemoe mo le tunu. Au nei teimi uma, ia, te tau lava o na whamalosi. O lo foi upu ale foi atu pe o le teimi sili na lata na o le teimi sili na pōngi sā. Ai tātou te talo pe i le li e fsoso ani mai, pui mai, leo mai, mo le tātou whai ngā malanga. Mori le nganga whaawhiloai, ina i tātou sui uma o tātou ainga mai whafo, nisi o tātou tū malae, o lefto a tātou tue mafuta, malanga mau mai tātou komiti Amerika, ia fio mai, liu mai mtala mai ao, tātou komiti fo i Australia, Tapuala, ia malelolo tātou ainga uma na malanga toe fo i mai, ia mese fo i nisi o tātou komiti tau aloa i New Zealand, ma Australia, ia tātou whātasi fia malo telo Amerika, Utah, ia mapu mai, Missouri, ia Sydney, Melbourne, Sydney, Canberra, ia Perth, ma lo whaftai o le nā ua whaftai atu le tātou a inga tusa il tātou mawhtanga. E tūlanga ese, le nei whai ngā whiwhiringa le atu nuu, le nei tausanga. Aisea, sa tātou tuu i le atua me uma. Ian tātou fsiri lo le, o whea le tu o le a auma i le atua. O whea le tu e moni le latou talo. Ian tātou whapea ifo le, vi ia le atua. O lo tari le li i tātou tāru sanga me uma e ala le tātou taltalonga. Whātalo whātu fo i a tātou ainga uma, wo mai masani ainga, patoa mafuta mai fo i, ia, welcome home. Aftai le alofa ma le anga le leiwe le tua o tātou tue mafuta le ni fiafi matango fie. Ona le la sa wheloa i fia i ma le official fono. Te lo foi le ua mai ana lo ngona le fionga le fong fitalai. E wha mautu wai pol kalame o tūlanga uma. O lo wha solo pēr le tāpenanga le official fono. E le lai titi le tāpenanga. Ma le ala foi leo le nauna watu e awane i wha ta pēr le tātou camp. Langa i le teimi tātou te o ai e ai umatulanga o le whātinongo o le tātou whātautonga. Asto nai, asa songfua, e le taun tātou tue ta ape, ia o ta pena le tātou whamoe moe. La soa tai au, u whātulanga i nai e whailfono whāpitoa ia te au nei, ma le whangwhitalai, ia masui o le tātou executive e whamautu, wa i po kalame ato.